damcahnak in pek ih a biakinn thiang sungah in hruai thlengtu kan Pathian a hmin sunglawi thangṭhatnak um ko seh. Amen. Leilung tlun ih thil cang reromi kan zoh tikah, kan thei tikah, a hleice in kan ram ih thil cangmi khal kan zoh tikah zumtu pawl daithlang ih um ding kan si hrimhrim nawn lo. Zumtu pawl huah hi men ih hnangam te ih um ih it rero ei rero men ding kan si nawn lo ti kha ka thinlung sungah tulai hi a um nasa ih, ziangruangah ti si le kan leilung pumpi khal hi a dam nawn lo ih, kan Baibal ih a simmi khal hi a kim vivo ih, ni neta bik ah Jesuh ih rat sal ding tikcu caan ah ziang pawl a cang ding timi hi a kim vivo a si. Thil a cangmi pawl in hin Jesuh ih ratsalnak a naihzia an langter vivo tikah kannih zumtu pawl ziangtin si kan nungcang ding? Zumtu hrekkhat cu hitivek tikcu caan ah harsatnak kan ton caan ah, harsatnak an ton caan ah Pathian naih sin lam si loin Pathian thawn hla sin ih nungtu khal hi tampi an um. Kan Baibal ih in simmi, rethei zonzai a tuartu pawl ka hnenah ra uh, colhhahdamnak ka lo pe ding in titu Pathian kan nei a si. Hallelujah. Rethei zonzai kan tuar caan ah, kan harsat caan ah Pathian thawn hla aw sin ding kan si lo ih, Pathian amah pan ih amah naih sin ih kan nun ding hi Pathian ih duhnak a si. Tuvek kan Kawlram tikcu caan kan boruak khalah zumtu pawl Pathian kan naih sinnak dingah si hram seh. Hallelujah. Pathian hnen kan pan sinnak dingah si hram seh. Hitivek ih harsatnak kan tonnak hin punghman vek ih kan nuncan dan vek keel ih nung ding fang hi Pathian in in duh nawn lo a si. Pathian ti amah rori hlam ih thlacamnak thawn kan ti thei tawk tein kan ram damnak dingah, kan miphun damnak dingah, hitivek boruak ihsin luatnak kan ngahnak dingah nasa tak ih Pathian hnenah thlacam ih amah pan ding kan cu tuk zo. Vanram ka thleng ding ti fang men ih hnangam zet ih um ding Khrihfa kan si nawn lo. Khavek ding kha cu nawn lo. Zumtu pawl kan nunnak ah zumtu menmen si le vanram thleng ding fangfang menmen ih Pathian ka zum ti ih leilung tlun tuvek tikcu caan ah nung ding kan si nawn lo ih, zumtu ngaingai si lo le dungthluntu ngaingai, dungthluntu diktak kan si ding hi a cu tuk zo a si. Hallelujah. Jesuh na zum maw? Zum timi thusutnak hnakih a sang sawnmi dungthluntu ṭha na si thei ve maw ti sawn ih sut awk cu kan si zo. Na thi le vanram na thleng ding maw ti thusut awk hnakin a lo runtu Khrih hrangah ziangzat na ṭuan zo ti thusuh awknak sawn sut awk ding a cu zo a si. Zumtu kan nunnak ṭhangso vivo ding hi Pathian in duh, tukum kan hmuitun kan motto kilkip ih ṭhansonak dingah tuni ah kan sim dingmi hi dungthluntu sinak ah khal hi kan ṭhangso ding ruahsannak thawn tusun ah himi Thuthang ṭha sim ding ih ka rak hrilmi a si. Kan ram boruak umdan thawn a kaih ciah lo tla kan ti men thei nain, hitivek dinhmun ih harsatnak le buainak le piahtana ni neta bik ih a nungtu, a umtu Khrihfa kan si tikah dungthluntu taktak, dungthluntu ngaingai kan si ve maw ti kanmah le kanmah kan check awk hi a thupi zet ti ruahnak thawn tusun ah nan hmaiah dingin Thuthang ṭha sim theinak caan ka ngahmi hi lungawinak tampi ka nei ih, kanmah lam hrimhrim in khal tusun ih Thuthang ṭha kan ngai hnu ih kan theih hnu ih kan nunnak ah danglamnak a thar in um hram ko seh. Khakha ka thlacamnak khal a si. Khat le khat kan remind awk pei. Tusun Thuthang ṭha simmi in na nunnak ah danglamnak umter hram seh kan ti awk pei. Kan kiangta pawl kha zaangfah tein Baibal sirhsan zirtlang ding ih ka hrilmi kan rak siar cih mai ding ih, kan zatein kan rak siar tlang ta pei. Johan bung 8 cang 31 le 32 a si. Kan siar pei, one, two, three. Curuangah Jesuh in amah a zumtu pawl hnenah, "Ka thuzirhmi nan thlun ahcun keimah ih dungthluntu ngaingai nan si ding. Thutak cu nan thei ding ih cuih thutak cun a lo luatter ding, tiah a ti. Kan siarmi Baibal Cathiang a thar in kan nunnak cio hrangah Pathian thluasuah malsawm in peksak hram seh. Hi kan siarmi Baibal catlang hi Jesuh ih amah rori ih ṭongmi ṭongkam a si. Thusimtu tampi in himi Baibal tlang sirhsan in thu an sim tikah hin thutak in a lo luatter ding a si timi thulu thawn ih an simmi hi ka thei tam phah nawn. Sinan tusun ah khami lam kha si loin himi hi ka siar tikah, ka lehla tikah cang 2 ih a ummi a lailak kan ti thei cu, a nganmi kan zoh tikah a lailak ih a ummi hi a thupitnak a senṭha a si lo ding maw ti ka ruat. Cumi cu ziang si ti si le cu dungthluntu ngaingai nan si ding ti kha si. Dungthluntu ngaingai nan si ding ti si tikah dungthluntu ngaingai kan si theinak dingah ziang pawl si hinah sungah hin a sim timi kha kan phorhsuak ding si cu. Si, dungthluntu ngaingai kan si ding ti hi Khrih dungthluntu sinak hi heh ti ih pup ti ih kan nunnak ih a cang theimi thil a si lo. Process a si. A sinsin pakhat hnu pakhat feh vivo ih dungthluntu sinak kan nun ah lang vivo ding kha a si. Khrihfa ka si ta paoh ti ih zozo khal Khrihfa hmuahhmuah ih dungthluntu ngaingai kan si lo tla si men. Ziang ruangah dungthluntu sinak cu a sinsin tete ih a fehmi a si ti himi Baibal kan siarnak sungah hin kan hmu theimi a si. A pakhatnak ih dungthluntu sinak ih a thupi bik le a foundation cu ziang si ti si le cu Jesuh zumtu kan sinak hi a si. Hallelujah. Jesuh zum loin dungthluntu sinak va feh a theih lo. Jesuh Khrih ka Bawipa le i runtu a si ti kan zumnak hi dungthluntu kan sinak ding ih a foundation, a hrampi a si. Si, dungthluntu ngaingai nan si thei ding timi a ṭong hlanah hinah ah a fate 31 enak ih kan hmumi cu ziang si a ti. Jesuh in hi thu a sim tikah hi ṭongkam hi a ṭong suak tikah hi a simmi hi zo pawl hnenah si a sim ti si le cu Jesuh amah a zumtu pawl hnenah a sim ti kha kan hmu. Si, amah a zumtu pawl hnenah a sim kan ti tikah a sunglam ih thu kan va zoh a si le ziangmi thu pawl si a sim. Himi Johan bung 8 sungah pakhatnak ihsin 11nak tian kan zoh a si le nunau hlawhhlang nu sual laifang ih an kaihmi kha Jesuh hnen an rak thlen ih Jesuh in ziang a tuah timi thu kha khanah khan kan hmu. 12 ihsin 20 tiang kan zoh tikah ziang si, Jesuh cu leilung ih tleunak a si thu kha a sim ih a fate 19 ah ziangtin a sim, "Keimah siseh, ka Pa siseh, in thei lo," a ti. Khakha Jesuh zumtu timi ngan hlanah so kha maw? An thei lo. Jesuh in amah thu pawl, "Ka Pa siseh, keimah siseh, in thei lo." Pehzom in a nganmi cu, "Keimah in thei ahcun ka Pa khal nan thei ding," a ti. Khakha a fate 19 ah kan hmu thei. Cu ṭheh le a fate 21 ihsin 30 sungah khan ziangmi thu pawl a ngan lala ti si le cu, "Ka fehnak ah nan feh thei lo ding." Himi thuzirhnak, amah hi ziangvek minung a si ih, "Ka fehnak ah nan feh thei lo ding. Nannih cu hnuai lam ih ta nan si, hnuai lam ih mi nan si ih, asinain kei cu tlun lam mi ka si." A fate 23 ah Jesuh in amah le amah kha ziangvek mi ka si ti khal kha hinah fiang tein a sim ih, "Ka fehnak ah nannih cu nan feh thei lo ding." A phunphun hi thu pawl a sim hnuah mitu ih 31 kan siar hlan te 30nak ah khan ziangtin a ngan ti si le cu, hi thu a simmi a theitu tampi in Jesuh cu an zum, a ti. Cuih Jesuh ih simmi hmuahhmuah, sual laifang ih kaih ngahmi nu, thuṭhennak tuar ih luatnak a ngahtu nu, himi thu pawl hmuahhmuah a thei ih a hmutu pawl, Jesuh ih simmi pawl kha mi tampi in an hmu tikah cuih Jesuh ih thu simmi pawl kha cu an zum. A zumtu pawl hnenah si, dungthluntu ngaingai nan sinak dingah cun ti ṭongkam thusimnak a rak thok. Tuih san ahcun Jesuh na zum zo maw ti hnakin dungthluntu ṭha ziangtluk in na si zo, Khrih hrangah ziangtluk na ṭuan zo ti sut awk ding sawn a si ka ti ko nain, zumnak Khrih hi i runtu le ka Bawipa a si ti ih kan zum lopi a si ahcun, ziangtluk ṭuan hman awla na ṭuannak cu a lak a si. Ziangtluk pumpi um hman awla zumnak thawn a thok lomi, Khrih zumnak thawn a thok lomi tuahnak cu pakpalawng a si. Curuangah dungthluntu sinak taktak kan si theinak ding ih a poimawhmi, a ṭulmi pakhatnak cu ziang si? Jesuh zumtu kan si ding hi a si. Kanmah le kanmah kan check awk ding uh tuni ah, dungthluntu taktak na si theinak dingah Khrih Jesuh hi i runtu le ka Bawipa a si. Jesuh na zum hmaisa ding hi a step pakhatnak a si. Step pahnihnak ah Jesuh kan zum. Jesuh cun a zumtu pawl hnenah a simmi a pahnihnak a step ih ra dingmi cu ziang si ti si le cu Jesuh ih thuzirhmi thluntu kan sinak hi step pahnihnak ih dungthluntu ngaingai kan sinak a si. Amen. Dungthluntu ngaingai kan sinak dingah Jesuh, kei cu Jesuh ka zum, vanram ka thleng thlang ding kei cu, kumkhua nunnak ka ngah zo ti fangah kan cawl a si le cu dungthluntu kan sinak pehzom ih kan si theinak dingah lamzin a pit a si. Dungthluntu diktak kan si theinak dingah zumtu kan si hnuah cuih zumtu pawl cun ziang si kan tuah a ṭul? Jesuh ih a thuzirhmi pawl kha kan thlun a ṭul a si. Zumtu ka si ti ve ko ih Jesuh ih thuzirhmi, thusimmi pawl, Baibal kan siarmi pawl kan nun ah kan thlun thei ngaingai lo a si ahcun dungthluntu taktak kan sinak ding hi a har vivo. Dungthluntu taktak kan si theinak ding a sin hi pehzom in a um thei lo ding. Tuni ah thlun timi thawn pehpar in malte hinah Lai ṭong in cu, Falam ṭong in cu thlun ti kha si nain Mirang ṭong in kan zoh a si le malte khi phundang deuh vek a bang ih ziangtin a um ti si le cu abide, abide in me, culole remain timi ṭongfang hi a hmang. Cusi himi thu kan zoh tikah ziangmi Baibal si a rak suak ti si le cu Johan bung 15 cang 4nak ih ta kha, khami thawn kha pehzom in kan hmu theimi a si. Thuthlun ti tikah, zirhmi thlun ti tikah Jesuh amah thawn pehzom awknak ṭha kan neih ding kha a rak si zia kha a rak lang. Abide, maw, a calung fang hmangmi in kan zoh tikah ziang si Johan bung 15 ahcun a ti, cang 4nak ah, cabit hnge cu amahte lawng in rah a rah thei dah lo, a ti. Cabit hnge, kannih cu cabit hnge kan si cu ti aw. Kanmahte lawng in rah kan rah thei lo. Cabit hrampi thawn pehzom awknak neih lawngah a rah thei a si, a ti. Cu bangtuk in keimah thawn nan pehzom awk lo ahcun nan rah thei hrimhrim lo ding. Cusi abide, remain ti thuthlun kan ti tikah Jesuh thawn kan pehzom awknak hi ziangmi in si kan langter ding? A thuthlunnak thawn kan langter ding a si. Amen. Khai, Jesuh thawn kan pehzom awknak ngaingai hi ka nolh sal ding. A thuthlunnak in kan langter ding a si. Kei cu Jesuh fa, Pathian fa ka si zo. Pathian thawn pehzom awknak kan nei. Kumkhua nunnak ka ngah zo. Baibal siar dah lo, khawm khal paih dah lem lo, mah thu thu te ih nung rero, pehzomnak a um. Khrih rundamnak fiang zet ih a theitu, a co ngahtu, a tep zotu pawl cu Khrih thawn pehzom awknak ṭha kan nei ih cuih pehzom awknak cu khuinah in a lang ding? A thuthlunnak in langter ding kan si. Amen. Cumi cu ziangtin kan ti thei ti cu khatlamah kan sim ringring ṭheumi. Runtu lawngin Khrih kha na zum maw? Na hrangah bawi dinhmun ah teh hi Khrih hi na ret thei maw? Dungthluntu ngaingai kan sinak dingah cun Khrih Jesuh kan zumnak lawng kha a si thei nawn lo. A thuthlunnak, Baibal ih a simmi, Khrih ih a simmi a thu pawl a tak ih thluntu kan sinak in himi hi a langtertu ding kan si ti kha kan hmu thei. Bible kan siar tikah hin a pehzom ih kan siarmi kanmah le kanmah kan check awknak dingah hin Jesuh a zum titu pawl hnenah a sim kan ti nain a fate 33 kan zoh tikah ziang si kan hmu lala thei ti si le cu, cuih Jesuh a zumtu, Jesuh ih a simmi amah a zumtu mitu kan timi pawl in kha ziang si an ti. Judah mi pawl, kannih cu Abraham ih tesinfa kan si ih zo ih sal hman kan si dah lo. Jesuh cu an zum nain Jesuh ih simmi kha an thei fiang ve lo. Zum cu zum nain cuih an zummi Jesuh ih simmi pawl kha an thei fiang lo. Sal kan si dah lo. Miluat na si ding na ti tikah hin ziang so na ti duhsan? A thoknak ah Jesuh in amah zumtu pawl ti kha si cu maw a simmi kha? Cuih thutak cun luatnak a lo luatter ding a si ti a sim tikah cuih a zumtu pawl lala in si. Kannih cu Abraham tesinfa kan si ual. Sal ah tla kan tang dah lo pi. Ziang ruangah hitin kan luat ding? Ziangah so sal in cu kan luat ding? An theih thei nawn lo. Jesuh thuzirhmi thlun kan ti tikah hin dungthluntu kan sinak dingah kan theihmi Pathian thu hi teh kan thei ngaingai maw ti khal hi tampi kan ruat a ṭul. Curuangah a si, tuzing ah tla Bible kha kan zir kha. Pathian thu hi a zir ih zir hrimhrim ding kan si. Kanmah tein Bible kan siar kan thei lo a si le khal a theitu saya le pawl hnenah feh ih ziang si a ti duhsannak ti khal hi sut hlam hna thiam ding kan si. Siamung cu a hnenah paziat nih an sut ṭheu maw cu ka thei lo ih, Bible ka siarmi ka theih lo caan ah Pathian hnaṭuan a thei pawl ka sut ṭheu titu kan um maw? Zumtu ti aw ko si nain Pathian thuzirhmi thei vek zet ih thei lo. Dungthluntu sinak ah kha vek kha a ngah lo. Dungthluntu ngaingai kan sinak dingah zumtu kan si hnu khalah hi Bible Pathian ih thu in simmi pawl hi kan siar tikah a thei fiang ih cuih kan theih fiangmi cu a thluntu kan si ding hi a thupi zet a si. Bible hi si lo zawng in kan thei ngah ih kan thlun a si ahcun cuih a si lomi pi cun ziang si dungthluntu sinak ih lam in pialtertu sawn tla a si thei ka ka. Curuangah duhdawtmi zumtu unau pawl, Pathian thuzirnak ah, Bible tivek zirnak ah hin kan zaang a zel lo pei uh. Amen. Bible siarnak ah khal hi kan zaang a zel lo ding, kan siar ding ih Thlarau Thianghlim in in hrilhfiah ding, in sim ding ih kan thei thei lo a si ahcun hmaisong aw lo tein a thei thei ding ih a zir cangtu pawl khal kha sut hna kan thiam pei uh. Khakha dungthluntu kan sinak ding ih a step pahnihnak a si. Pathian thu kan theihmi, Pathian ih Jesuh ih in zirhmi, in simmi pawl kha kan thei fiang ih kan nun ah a tak ih thlunnak in dungthluntu ngaingai kan si thei ding a si. A tinten cu si lo nain kawhhran upa sungin thusim ding le ziangtivek a um ti si le hi fung in biak ih, "Siapa, himi thu hi ka sim ding si khawh, ziangtin, ziangtin," ti sut ṭheutu a um. Ka thinlung tein ka diriam zet. Thu kan sim ding ti tikah khal hi Bible ih simmi, Bible ih hrilhfiahmi hmaan le dik zet ih kan sim theinak dingah hin ziang si a duhsannak ti khal hi a zir hna kan thiam ding a thupi zet. Thusim ka ngah ti tapo ih lungawi zetin thu van sim ih Bible siarmi le simmi ba mah masaing tivek pawl khal kha um lo dingin hi kan zir a ṭul a si. Thuthang ṭha sim khal hi tu kan biakinn ah zir in maw, homiletic lam a dang lam kha si loin kan biakinn ih um dan, thusim dan tete ka zoh tikah hin phun hnih in a um. Hrekkhat cu thu an sim tikah kan sim duhmi sirhsan in a Bible kha kan hawl ih kan siar. Kan sim duhmi kha, kan simmi kha ziangmi thawn a kaih ding ti kha Bible kan hawl ih Thuthang ṭha kan sim ti aw khatin. Asinain a dang phun khat cu ziang si ti si le cu Bible sirhsan in kha a Bible sawn sirhsan in ziangtivek in tuni kan sim vek thazaang kan lak thei ding ti sawn in kha thu kan sim. A hmaisa sawn cu thazaang kan ngahmi sawn kha Bible in ziangtin in bawm ding ti kha hawl in Bible kha kan siar ih kan sim. Sim duh sawnmi cu ziang si ti si le cu Bible kan siarmi hi Pathian ih ṭongkam kan theihmi hi ziangtivek si a sim duhmi kan nunnak ih kan thlun theinak dingah Bible ih simmi ziang a si a sullam thei ngahtu kan sinak hi zumtu kan nunnak dungthluntu ṭha kan sinak ding ih a ṭul zetmi, a a pahnihnak a poimawhmi a si. City Church pawl kan lungawi pei uh. Ziangahtile a rei hlanah home cell kan thok thlang ding. Cuih home cell ah ziang si kan tuah ding ti si le cu TEE timi Theological Education by Extension timi a Bible zirnak khanah khan kan nei vivo thlang ding. Veng ṭhen 12, yo, ṭhen 12 kan ṭhen i, cumi kan zir ngah i, kan zaang a zel lo i, kan zir vekin kan nun ah kan thlun thei a si ahcun, kan kawhhranpi i a thok te i kan tarmi a laita discipleship ah hin kan ṭhangso nasa ding. Hallelujah. Timtuahnak kan nei cia pei uh. Pathian i thu hi kan theihmi hi ziang a si ti felfai tein kan thei ngah ding i, hinah i Judah mi pawl vekin a parah cun a simmi kha an zum an ti ko nain a taktak in an rak thei ngaingai lo. Ziang si himi na ti duhsan ti kha an sut lala. Curuangah nangteh na nunnak ah ziang ti vek zumtu fangfang na si? Jesuh cu ka zum ti ko nain na nunnak ah duh vekin thil a feh lo tikah, harsatnak a thlen tikah, ziang si hi thil umdan hi Pathian teh um ngaingai pei maw? Kan siar vivo a si le hi Judah a hla a par i a zumtu pawl a timi kha tanglam ah 48, 52nak ah kan zoh a si le, nang cu Samaria mi na si i na sungah khuavang a um a ti. Jesuh kha so kha maw an ti lala kha, Samaria mi na si, na sungah khuavang a um kan lo ti tikah kan dik si lo maw an ti. Netabik ah ziang titian a um 59 ah. Cule lungto an sar i den an tum titian hman kha Judah pawl a par i a zumtu pawl kha sa khaw maw tin a um lala kha. Kan nunnak ah hi vek hi a can a olte so khaw. Zumtu kan ti awk ko nain harsatnak kan ton caan ah Khrihfa si tla ka paih lo, zumtu si tla ka paih nawn lo. Olten Pathian hman i zuar thlai, Pathian hman i cam, Pathian hman i si lo zawngzawng i rel. Khati vek fang dinhmun kan si ahcun hi Judah mi thawn hi kan dang awknak a um lo a si mai. Kanmah le kanmah kan check awk ding. Ziang ti vek fang in si Jesuh na zumnak a level? Okay, pathumnak kan feh ding. A pakhatnak i dungthluntu ngaingai kan sinak ding i a ṭulmi cu Jesuh zumtu kan si ding hi a si. A pahnihnak ah cun ziang si, Jesuh i thuzirhmi thluntu tak kan si ding. Cuih kan thlunnak dingah cun a thuzirhmi hi ziang a si ti kha felfai tein a theitu ding kan si hi a thupi zet. Cu ṭheh le Jesuh i thuzirhmi felfai tein a thei i a thluntu kan si ahcun ziang si a palinak i, oh, sorry, a pathumnak i a cangmi cu thutak a theitu kan si ding a si. Hallelujah. Dungthluntu ngaingai kan sinak i a pathumnak a sin i a rami cu Jesuh a zumtu, Jesuh i zirhmi a thluntu pawl cu an nun ah thutak theitu pawl an si. Thutak theihnak. Thutak cu ziang a si? Malai ka lehla tikah ka duh bikmi thutak timi hi ziang a si ti si le cu Pathian langter awknak, Pathian amah le mah langter awknak cu thutak a si a ti. Hinah ah ziang si, Mirang in truth is self-expression of God ti si. Ziangah amah Pathian hi thutak a si ti. Cuih thutak a sinak a langter awknak a si ti thutak hrilhfiahnak ah khan kan hmu thei. Johan 17:7nak ah ziang si um lala himi thutak thawn pehpar in, annih cu thutak in na luat, aw, thutak in na ta siter hai aw, a ti. Maw, thutak in na ta siter hai aw. Pathian i ta thutak in na ta siter hai aw. Sinah pehzom in a ṭong lala ziang si, na ṭongkam cu thutak a si, a ti lala. Pathian amah hi thutak a si i a ṭongkam khal hi thutak a si ti hi hinah John 17:7 kan hmu thei. Ṭheh le John 14:6 khalah khan ziang si a sim lala Jesuh in, keimah cu lamzin le thutak ka si, a ti lala. Jesuh amah hrimhrim khal kha thutak a sinak a phuang awk lala. Cu ṭheh le Pathian i thutak a sinak, a God of truth ti, Pathian cu thutak a sinak hi Bible hlun Deuteronomy 32 a fate 4nak ah khal kan hmu thei. Psalm 31 a fate 5 ah khal kha kan hmu thei. Isaiah 65 a fate 16 khalah khan kan hmu thei. Pathian hi thutak a si zia Baibal hlun sungah khal fiang tein a nganmi kan hmu thei. Gospel pathum sungah, Mate, Mark, Luke, John, himi pali sungah hin Jesuh in, "I tell you the truth," ti aw, thungai tein, thungai te ti thlai truth tin a hmang i, a tak tein ka lo sim, "I say truly truth," khami pawl kha vei tam nawn. Mate sungah 27 lai a um i, Mark sungah 13, Luke sungah pakua, himi tuni kan siarmi John sungah hin 30 tiang a um. Thutak ka lo sim so khaw, thungai rori in ka lo sim, lungua a sual lo law law ti a simmi hi Gospel sungah hin vei 79 tian a lang kan hmu thei. Cusi Johan 18 lam kan va zoh a si le Jesuh kha thihnak lam a pan tikah Pilate hmaiah a va thleng i, Jesuh ih thusimmi luatnak a ziang le thutak thawn pehpar in a sut tikah Pilate hrimhrim in khal cuih thutak cu ziang so a si ti Pilate in khal thusutnak a nei kha. Si Pilate ih thusutmi thawn pehpar in Jesuh ih simfianmi ah ziang si a um ti si le cu thutak theitu hi zo pawl a si hi na, theitu ciah tu si lo na, anih kha Johan 18:37 binak ah thutak sungih a ummi hmuahhmuah cu ka thusimmi an ngai a si, tiah a ti. Thutak sungih a ummi cuih thutak theitu pawl cu ziang si an tuah? Cuih an theihmi thu kha, thutak kha an ngai. Curuangah hi pawl hmuahhmuah hi kan kom tikah ziangtin si netabik ah kan sim thei ti si le cu thutak a theitu cun Jesuh Pathian an thei ih a thuzirhmi pawl an ngai ih an thlun ti kan ti thei. Ziangah cuih thutak cu Pathian a si, Jesuh a si. Cuih Jesuh a theitu, Jesuh sungih a umtu pawl cu ziang si? Thutak sungih a umtu pawl cu Jesuh ih zirhmi thu pawl kha an thlun a si. Pilate ih thutak cu ziang si a si ti simmi kha Jesuh ih a letnak ah kan hmu thei. Thutak na thei ve ngaingai maw? Thutak theitu na si ngaingai zo maw? Kanmah le kanmah kan sut awk pei. Netabik ih cuih thutak a theitu pawl cu cuih an theimi thutak cun luatnak a pek ih cuih thutak cun a luatter kan ti tikah dungthluntu sinak ih a palitnak ziang si ti si le cu dungthluntu ngaingai kan sinak cu luatnak kan co ngahnak hi a si. Hallelujah. Dungthluntu ngaingai a situ pawl cu an nun ah luatnak a um a si. An nun ah luatnak an nei, luatnak an co ngah. Himi hi a fate 32 binak ih kan hmuh theimi a si. Simi tui a par ih kan sim zomi luatter an si, cuih thutak cun a lo luatter ding ti a si tikah Jesuh ka zum, Jesuh in amah a zumtu pawl a timi Judah pawl hman nih kha an rak theithiam lo. Ziang ruangah ti si cu annih cu ramkhel lam ih Rom uknak sungih luat ding fangin kha an ruat awk. Asinain himi luatnak a ngahtu timi pawl hi khativek ih politic lam ih luatnak, uknak lam ih luatnak, zalennak ngah kha si loin thlarau lam ih luatnak ngahnak sawn kha a sim duhmi a si ti kha hinah kan hmu thei. Ziang ruangah ti si le Jesuh in himi Judah pawl ih an sutmi thawn pehpar in a rak sim tikah sual tuah nan si ahcun sual ih sal nan si ti kha a rak simmi a um lala. A fate 34nak ah khan rak zoh uhla. Thungai tein ka lo sim, zokhal sisehla sualnak a tuahtu cu sual ih sal a si, a ti. Sualnak a tuahtu cu sual ih sal a si. A parah Abraham ih fa kan si, sal khal kan tang dah lo, ziangtin hitin luatnak na co ding in timi cu na simmi kan thei lo, a ti. Khanah khan Jesuh ih simfiangmi ah sual na tuah a si ahcun sual ih sal na si. Rom bung 6 cang 22 lamah kan zoh a si le ziang si kan hmu thei lala ti si le cu Jesuh thutak a thei ngaingaitu pawl cu sualnak, thuṭhennak, thihnak pawl ihsin luatmi pawl an si, a ti. Hallelujah. Jesuh a simi cuih thutak a thei ngaingaitu pawl cu sualnak an tuah nawn lo tinak si cu. Sualnak ihsin an luat zo. Ziang ruangah Jesuh ih thihnak le thawhsalnak, thuṭhennak pawl ruangah khan sualnak ihsin an luat zo, luatter an si zo. Kannih cu sualnak ihsin ka luat zo, sual sung ihsin luat kan si nain cuih sualnak sungah khan kan va phum awk lala, kan pil lala. Cuih sualnak ihsin luatnak dingah Jesuh kha thiter lala, thinglamtah khenbet lala ding vekin kha um. Cusi Rom bung 6 cang 22 le bung 8 cang 1 le 2 lamah hin thutak a thei ngaingaitu pawl cu sualnak, thuṭhennak, thihnak pawl ihsin a luatmi pawl kan si. Pehzom in ka rak sim bet hrih ding hinah Peter kuat khat bung 2 cang 16nak ah ziangtin ngan lala ti si le cu, Khrih in in luatter zo ih miluat kan si zo a ti. Maw? Khrih in in luatter zo ih miluat kan si zo. Curuangah fek tein ding uhla sal cang nawn hlah uh a ti. Hallelujah. Fek tein ding uhla sal cang nawn hlah uh. Sual sal va cang nawn hlah uh tinak khal a si. Jesuh in in luatter zo a si nain vei tampi kan nun kan check awk sehla sual ih sal ah kan va um ngah ringring ṭheu. Khakha dungthluntu kan sinak ah hin luatnak a co ngahtu kan si ngaingai lonak khanah khan a lang. Jesuh cun luatnak in pek zo. Cuih luatnak in pekmi cu fek tein kai hnget ih sal ah va tang ding kan si nawn lo. Khrih Jesuh na zum ih luatnak ka ngah na ti na pianthar zo hnuah ziangmi sal ah si pei na tang rero lai. Kan sal tannak ziangmi si ti khal hi kan theih awk a ṭul zet. Galati bung 5 cang 1 sawn kha si. Khrih ih a lo luatter zo ih miluat na si zo, curuangah fek tein ding uhla sal cang nawn hlah aw ti kha Galati bung 5 cang 1nak sawn a si. Tu kuat khat Peter bung 2 cang 16nak ah ziangtin a ngan ti si cu, a luatmi bangtuk in nung uh a ti. A luatmi bangtuk in nung uh. Sikhalsehla nan luatnak cu ṭhat lonak huptu ah tuah hlah uh a ti, a thupi tuk kha. Kan luatnak kha ṭhat lonak huptu ah tuah hlah uh. Cuhnakin Pathian ih sal bangin nung sawn uh a ti. Himi hi ziang ti a ti duhsannak? Vei tampi Khrih ihsin, Khrih ih tuahmi, Khrih ih thihnak thawng ihsin luatnak kan ngahmi hin a dang sual kan tuah le khal hi poisa nawn lo, vanram ka thleng ko ding. Ti aw, himi sual ka tuah ruangah zianghman a poi lo, vanram ka thleng takah sual hman kha poisan loin ka luat zo tinak kha khatlam ih kan sim si le cu Pathian ih zaangfahnak kha a luai tungsa hmang ih nungtu kan si ding hi in duh lo a si. A hi veikhatte cu ka in le khal a poi lo. Hi veikhatte cu ka tuah le khal a poi lo, in ngaithiam ko ding ti ih luatnak kan ngahmi kha kan sualnak pawl hupsaltu ding fang ih hmang ding kha Pathian in a duh lo hinah Peter kuat khat bung 2 cang 16 ah in simmi a si. Khatlam in kan sim a si le cu hinah miluat pa cun a duhduh in a nung nawn lo ding. Bible ih in simmi miluat kan si, kanmah le kanmah kan luat kan ti tikah kanmah duhduh in kan ti si le cu khatlam ah autonomy maw? Tu kan Kawlram khalah khan hi autonomy, kanmah le state cio ah uk awk ih kha ti nung kha. Zumtu ka si, miluat ka si zo, mah duhduh ih nung ding kha kan si nawn lo. A luattertu pa ih duh vek ih a nung ding kan si, ti si. In luattertu pa ih duh vek ih nung ding sawn kan si. Unau, na nunnak ah luatnak taktak na ngah zo maw? Khrih Pathian a simi thutak, thutak a si ve thothomi Pathian ih ṭongkam na nunnak ah luatnak taktak a lo pek zo maw? Hinah ka thinlung tein siter ka duh zetmi cu ziang si ti si le, kawhhran ah mipi ih caan tatti khannak tivek kan ong ṭheu tikah hin ka thinlung ih ka hmu duh zetmi cu ziang si ti si le, hi tu zarh cu Bible ka siar ih, hi Bible vek rori in ka nunnak ah hitin Pathian in hna a ṭuan. Hi Bible cang sirhsar in ka nun ah Pathian in hiti vekin thil mak a tuah, hiti vekin luatnak ka ngah a si ti tatti khanmi hi ka hmu duh zet. Pathian ṭongkam kan theihmi hi, Pathian ṭongkam kan siarmi hi Thutak kan theihmi hi kan nunnak ah luatnak taktak in pektu a si ding hi a thupi tuk a si. A thei fang lawng ih thei ding hi dungthluntu sinak taktak kan sinak dingah famkim hrih lo. Cuih kan theihmi thutak cun kan nunnak ah luatnak tiang in thlenpi tiang ding kha dungthluntu ngaingai kan sinak ih a um dingmi thil a si. Kan nunnak ah cuih luatnak cu a tak ih hmu theitu kan si theinak dingah Pathian thluasuah malsawm in pek hram seh. Miluat kan si Khrih ruangah thutak cun luatnak in pek ding a si. Cu netabik ah ziang si ka sim duh ti si le cu, sual sungih kan luatnak cu ziang si, Khrih thihnak le thawhsalnak ruangah a si. Kan luatnak cu amah Jesuh kan riannak ding sawn ah a si. Miluat kan sinak hi luatlat zetin Pathian Jesuh in runtu amah kan riannak ding sawn ah si hram seh. Hallelujah. Mirang in ziang an ti ti si le cu, freedom to serve, a ti. Freedom to serve. We are free to serve. Pathian ih in pekmi talent cio hmangin kha luatlat zet ih Pathian amah riantu ding ih luattermi pawl kan si. Cu lawng hman si loin Pathian thutak vek ih kan nun theinak dingah zalen zet ih khat le khat zirh awk vivo ding kan si. Tuni ah zumtu unau pawl, kan siarmi Baibal a thu in kanmah le kanmah kan check awk sal ding ih dungthluntu ngaingai sinak pali sungah hin khuinah fang si kan thleng. Dungthluntu sinak pumhlum ih kan ṭhansonak dingah cun amah zumtu taktak kan si ding hi a thupi zet. Cuih Jesuh Khrih zumtu kan sinak cun ziang si, amah thawn pehzom awknak ṭha nei ih a thuzirhmi pawl thlun sintu ding kan si. Cuih a thuzirhmi pawl kan thlunnak in ziang si a fehpi thei, thutak kan thei sinsin ding a si. Baibal ih in simmi thu pawl kan thei sinsin ding, kan zir sinsin ding. Cuih kan theihmi thutak cun kan nunnak ah luatnak in pek vivo tiang. Cuih luatnak kan ngahmi khal cu ziang si, amah zalen zet ih kan ren theinak dingah khati tian kha in thlenpi ding hi tuni ih thazaang kan lak dingmi siseh ti ih sim ka duhmi a si. Dungthluntu ngaingai kan si ih himi pali famkim zetin kan kawhhran sungah a cang suak ih dungthluntu sinak ah ṭhangso sintu kan si theinak ding Pathian nih kan zate hrangah thluasuah malsawm in peksak hram seh. Amen.